Yerum sabe amna kanai adubo saba matamda mamut jauna sadrabdi mapung phana kanaba phangde Yerum sabada asuki matik hakchangna kanai amadi makhoi asi sahi kayagi mamangdi hakchangda kanaba afaba diet plan amagi saruk ama oiduna lagli phullaga bu oigera ngauraga bu oigera noma yerum mapum ama sabana ikhoida tongan ba tangai phadaba vitamin amsung nutrient makhal trawamdoi phangan mangame adubo hojiki matam asida yerum da yauriba mamut ki saruk adubo hakchang soningai oi amadi cholesterol wangni yawi habna singba haiduna mamut ki saruk asibu sadana manganbi thongama asum hengalagli Haiba thong asi masal senggatnaba honariba natra hakchanggi arumba hantana honariba hakchang fit oiniba pama mioi singi maraktana henna kaman oiri asengba hairagadi karigumba ikoina yerum saba matamda mamut ki saru asi sadrabadi aikoi hakchangna mathau tareba nutrient kayamum phanghandrabani amadi asugi mati kanaraba sinjak asibu isagi diet ta yawhanbagi phanggadaba kanaba sing adugi tangkhaidama phanglaga toklabani Nutrient sing punong sunaba yauribsi yerumgi mamut ki saruk tani yerumgi angauba saruk asidadi mamut ka yengnarubada nutrient sing hanthaba sang amada yawi yerum mapum ama asi vitamin A vitamin D vitamin E vitamin K amadi vitamin B gi makhal tarukna singbana pik thana yawi aduga mineral gi oina haragadi yerum sing asi iron calcium phosphorus zinc amadi folate na singba yamna marang kainba sangdi yawi aduba hairiba vitamin sing amasung mineral sing asi yerumgi saruk sing di yawi sangdi manade angauba saruk tagidi mamut ki saruk tana nutrient sing ka hena yawi amadi angauba saruk khaktang saraga mamut ki saruk sadaba haibasi hakchangna masagi internal function sing pangthong nabagi damang mathau taba nutrient sing adu matik chana phanglaroi haibane angauba saruk asidna mang kani yauribadi protein khaktane Mioi kayagi mafamna yerum mamut ka mari lainaba lana thajanaba ama leiri mioi kayana yerum mamut ki saru asi cholesterol fat amasung sodium isang wangni yawi haidun hundongnai sanade adubu aikhoina yerum asi akangnaba sang amada saraba hakchangna afaba diet ama phanghallaba amadi changnaina hakchang sajin tawragadi yawriba cholesterol amasung fat adugi damak mipairu bagi mathau tade hakchangi arumba hanthanaba honariba mioibu oribasu masal kana honariba mioibu oribasu tongan ba maram singi damak fat amasung cholesterol animang mathau tai cholesterol asi testosterone senggatpada tangai pada mathau tai testosterone asina hakchangi energy level henggalanba amadi masal sing sagatpada mateng pangi aikhoigi unsada nungsa mangani yaiba matamda vitamin D sungbagi thabaktasu cholesterol mateng pangi vitamin D na sarugi mapangan sengatpada mateng pangi yirumdi yawba fat ki matangda oiragadi masi ayamna hakchangna kanaba oi Phet sabna hakchang mu lumna thamada mateng pangi amadi matam hena sangna puk thalaga leheli yerungi angoba saruk amasung yerum mapum singdi yawba masiba polam singi matangda sangdamna duni yengba yai yerungi angoba sarukti yawba nutrient content amasung yerum mapum amadi yawriba nutrient content gi marakta yamna sauna khene makhal ani asidi yawriba nutrient khragi sang adu makhada piri Yerum nipan yang angauba saruk singi oina protein gram kunipan carbohydrate gram ani fat gram 0 calorie gram samaga kuntha taret yerum mapum mari gi oina protein gram kunipan carbohydrate gram ani fat gram kunmatoi calorie 312 ne aikoni yerum ama saba matamda madu yaurbe nutrient sing adu loinamak phangnabi damakta matam punukta yerum mapum aduga adun oina sabana phai Mamut ki saruk adubu manghanduna angauba khaktamak sabana hakchangna machiba polam kaya walhalle Yerum mari gi angauba saruk sing sabagi mauta yerum mapum ani khatamak sagadabani yerum mari gi angauba saruk aduga sangdam narubda yerum mapum ani khaktang sabana machiba polam sing henna phangani